Otonu, fódjas, klorofila, pigmentu. Otonu é konxedu pa fin di stason di plantason. Ténpu ki ta fika entri veron i invernu tanbê é konxedu pa kodjéta di otonu. Stason di otonu ta kumesa na setenbru i ta finda na dizenbru. Nu ta odja kes alimentu madur ki nu pode atxa na ténpu di otonu, sima masan i bóbra. Nu ta odja kes fódja ku kor laranjadu, marelu i burmedju, i kel-la ta kontise sô na ténpu di otonu. Es é rei di bunitu i txeu koloridu. Txeu algen gosta di ténpu di otonu. Na kel últimu imaji, nu ta odja kel minina ta brinka na meiu di kes txeu fódja laranjadu ki dja kai na txon. Na stason di otonu, ténpu ta muda. Na otonu, kustuma ta noti más sédu i tenperatura ta kumesa ta fika más friu i ku más béntu. Na otonu, óras ki tenperatura fika friu i lus di dia muda, fódjas ta para di produzi klorofila pintadu di verdi. Pur isu, nu ta odja kes fódja ku pigmentu burmedju, laranjadu i marelu, má alvês alguns fódja ta fika ku kor kastanhu. Na alguns país di mundu, pesoas ta viaja sô pa es bai odja kes fódja di arvis bunitu ta muda di kor. É fundamental pa fódjas di arvis kai na otonu, pamodi si es ka kai, es ta kema ku friu di invernu i kes arvi ta móre. Óras ki fódjas kai, arvis ta ganha más ténpu di vida i dipôs di invernu fódjas ta torna kria. Pergunta, Kal ki é un otu nómi pa stason di otonu? Kuzê ki ta kontise ku fódjas na stason di otonu? Pamodi ki é inportanti pa fódjas kai na stason di otonu? Kal ki é inportánsia di stason di otonu?